nòmber ta Leslie Williams, mi ta traha manera psikólogo na Departamento di Asunto Sosial na e sekshon Bida i Famia. Echo ku nos ta keda na kas no ta e úniko reto ku tin na e momento aki, no. Dus nos ta tumando esei manera un ehèmpel, pero hopi biaha hende òf ta mester den e situashon aki hopi hende ta kedando na kas, pero no solamente kedando na kas anto ku tur kos rondó di nan ta oke. Hopi biaha e kedamentu na kas tambe tin otro konsekuensianan. Por ehèmpel, bo ta kedando na kas pasobra ta doño trabou bisa bo tin ku bai kas. Entonces ora einan kaba bo tin e preokupashon tambe aserka kiko ta bai pasa mañan, mi ta bai mantené mi trabou, kiko ta bai pasa fin di luna, mi ta bai kobra mi salario kompletamente. Anto bo ta na kas pero no ta bo so ta na kas, hopi biaha e yunan tambe ta na kas. Ate skol ta pidiu pa bo hasi homeschooling derepente. Bo a papia ku algun kliente ku ta bisa mi ku nan no por ni habri e korespondensia via mail ku kiko nan mester regla, nan no sa mes kon pa kuminsá pa hasi esei. Dus e retonan ta ègt múltiple. Anto kedando na kas bo tin e preokupashon tambe di e parti di salud. Bo sa, dus eigenlijk ta dor ku nos salud ta den peliger nos ta hasiendo tur esaki. Dus esei tambe riba su mes ta un preokupashon ku hopi hende ta bibando kuné diariamente. E preokupashon di nan mesun salud i esun di nan sernan kerí. Strès ta un kos ku ta akumulá. Dus pa bo sa kon grandi e impakto ta ariba un persona, foral e parti mental i emoshonal, bo por wak tambe ta kuantu partinan di su bida ta afektá dor di e strès. Manera mi a bisa awor ei, e ta algu den e kaso aki ku ta afektá diferente parti pareu. Tur ta bin huntu den un solo bes. Dus nos por bisa ku hopi hende ta enfrentando un kantidat masha grandi mes di strès. E strès ei ta algu den e situashon aki en todo kaso ku nos no por influensiá. Por ehèmpel bo no por influensiá muchu kiko ta pasa riba e tereno laboral. E muchanan ta na kas, ya nan ta na kas, ta kosnan ku bo no por influensiá. Dus lokual ku nos por hasi ta wak kon nos por manehá e strès ei mihó. Anto pa bo manehá e strès ei mihó bo tin ku ta konsiente ora kua ta e eskohensianan ku bo ta hasi. Lo ta fásil pa pa konsumí, pa zundra, pa buska e bòt di alkohòl ei, pa lubidá un tiki òf pa keda koba haña mas informashon pa sa ta kiko e kos ki ta, e vírùs aki. Pero kon lo laga bo sinti despues? Hopi biaha bo ta sinti bo mas preokupá, mas shagoná, mas infelis. Des e ora bo por bisa, ok, e manera ei no ta un manera muchu saludabel pa manehá bo strès. Dus, e mensahe ta pa skohe konsiente. Wak kiko ta laga bo sinti un poko mas aliviá, un poko mas felis, ku ta distraé bo mente un poko mas. Bo por, por ehèmpel, usa e momento aki pa pa kuminsá ku un hòbi nobo òf pa siña un kurso ariba internet òf hasi mas kos huntu ku bo yunan. E por ta un momento tambe pa pa laga e e lasonan di famia bira mas estrecho. Dus e por ta un manera pa trese mas tenshon, pero depende kiko abo hasi, depende kon bo Strukturá bo dia tambe. E por hasi juist ku bo por trese mas union den famia. Dus pa misa si tur hende ta den kas, mi por imaginá mi ku sierto momento bo ta fara di otro, bo ta haña iritashon, etsetera, etsetera. Esei ta emoshonnan normal, bo sa akseptá nan, pero deal ku nan un manera mas sano. Dus pa misa si bo ta wak ku bo ta hopi alterá, en bes di zundra, grita e mucha, por ta bo por disidí pa alehá bo mes. Bai pafó òf bai den kushina, bebe un kòpi te, konta te djes, hala un rosea profundo i despues bo ta bin bèk i despues bo ta por bisa oke laga nos hasi algo kompletamente diferente. Ban nos ta bai hasi un wega huntu. Entonces esei ta manera un ehèmpel hopi chikito ku ta mustra bo ku eigentlik e ta den bon man pa dirigí e strès ei den un kaminda ku ta mas saludabel pa bo i esun na rònt di bo. Nos tur ta diferente, no? Bo por bisa, awor mi a bisa ku ta algu kumulativo, kumulativo. Dus tur e situashon aki ta e ta afektá diferente parti òf área pareu. Kon nos ta deal ku esei ta diferensiá di persona pa persona. Tin hende den nan karakter, den nan personalidat. nan tin mas serenidat. Tin otro hende ku nan tin mas temperamento, nan ta bira emoshonal hopi lihé, nan tin mas difikultat pa regulá nan emoshonnan. I tin hende ku nan tin e tendensia di nan mes pa rabia, por ta no ta ègt dor di nan karakter, pero por ta ku promé ku e suseso aki a bin ya kaba nan ta ta kana riba nan tenchi. Anto esaki a bin aserka, anto eigenlijk nan ta manera bayendo over di nan limite. Osea, dus por tin hopi motibu pakiko un hende ta alterá, rabia òf bira ku hopi miedu tambe. Bo tin esei, tin hende ta sak'é afó, pero tin hende ta tene mas paden, esei ta esunnan ku ta reakshoná ku hopi miedu. Oké, dus pa kuminsá nos mester tin hopi komprenshon pa ku otro. Bo sa, dus no ta tur hende ta reakshoná meskos ariba e mesun situashon. Nos no por bisa e otro, wak, dikon bo ta hasi asina? Ta ami si por keda rustig? Bo sa, esei no ta yuda. Oké, dus un tiki komprenshon ku otro. Anto esun ku tin esei, esun ku tin e tendensia ei di di pèrdè kontrol, ma mi a mensina hopi lihé, e ora ami lo konsehá pa ta mas alerto ainda ku nunka ariba e señalnan ku bo ta bayendo den e direkshon ei kaba pa pèrdè kontrol. Bo sa, e ta bai e ta bai pidi eigentlik un bida hopi konsiente. Bo sa ku asina ku bo ripará ku e rosea ei ta kuminsá bira mas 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 lihé òf pecho ta kuminsá subi òf bo ta kuminsá haña sinti kayente, bo sa kua ta bo promé señalnan ku ta mustra bo ku ya kaba bo ta manera kasi pèrdè kontrol i nan kaba bo tin ku aktua. Bo sa e responsabilidat ta ègt den bo man, anto si e ta algu ku bo ta haña difísil pa hasi riba bo mes, tin profeshonalnan ku por yuda bo. Nos ta konsiente di esaki, nos ta konsiente manera Departamento di Asunto Sosial ku e situashon aki ta Trese su retonan kuné, anto retonan masha grandi. Anto ta p'esei ta motibu tambe ku nos a introdusí e helpdesk ku desde djaluna e ta wòrdu lansá, ku ta brinda e oportunidat pa pueblo kompletamente, pueblo henter pa yama nos. Ta bai tin orario ku e helpdesk ta disponibel, tambe ora tambe oranan di anochi ku nos ta pensa ku e ora hopi hende bo sa muchanan ta drumi nan lo tin mas chèns tambe por ta pa por kombersá ku un profeshonal unda ku tur e temanan aki por wòrdu adresá. Bo sa des problemanan pa regulá bo emoshonnan, regulá bo bo rabia òf si bo tin problema pa drumi òf si bo ta sinti hopi strès òf bo ta sinti hopi angustia, hopi tristesa òf si e tenshon ta ta afektando hopi e relashonnan di bo entre abo ku bo pareha òf ku bo yunan, por semper yama nos i lo tin un profeshonal ku bo di nos ta sikólogo di background ku lo por skucha bo storia anto wak unda ku por duna un konseho. Pa tur hende ku ta sinti ku nan por hasi uso di un poko sosten, guia, tips òf solamente kier un hende ku skucha nan storia. Boso ta libremente pa yama entre dos or di merdia i dies or di anochi na e number ku ta aparesé aki bou nan. Manera mi a bisa awor ei, ta hopi importante pa siña regulá òf manehá e strès aki, dus hasi eskohensianan konsiente, dus evitá alkohòl, evitá konsumí hopi, evitá muchu hopi rabia, evitá eksponé bo mes muchu tambe na informashonnan negativo. Anto mi bisa negativo mi ke menta mi por ehempel tur e sifranan di morto di kiko di eseinan bo sa tur eseinan ta tog informashonnan negativo ku ta influensia nos estado mental i emoshonal si skohe pa kosnan mas saludabel mi bisa distrakshon hasi kosnan huntu konektá ku otro aunke sea por pa via di por medio di telefon of video call keseinan no solamente nos ta yuda e ora nos estado emoshonal i mental pero esei tambe a wòrdu komprobá dor di hopi investigashon ku nos estado físiko tambe ta bira mihó. Dus e ta e ta yuda nos enfrentá e reto ku nos tin awor aki ku ta e vírus aki ku ta algu ku ta ku ta nos inmunidat esun ku tin ku bring'é. E ora mi lo bisa bo sa ban biba tambe un bida mas salud mental pa nos por enfrentá e reto aki di un forma mihó. Mi ta pidi tur hende pasenshi. No solamente ku e desaroyonan den nos komunidat, tur e reglanan di limitashon, pero tambe pasenshi ku bo mes. E situashon aki ta reta nos tur pa hasi kosnan diferente. Ta asina ku kondukta di hende no ta kambia di un dia pa otro. Dus si nos ta bisa awor, ok, nos tin ku buska maneranan nobo pa entretené nos mes òf pa anda ku otro, e no lo ta algu ku bo ta bai siña hasié di un dia pa otro. Dus tuma tempu, anto bo ta bo por pensa kiko semper ta ta un soño di bo, semper bo ta ta tin algu ku bo a keda posponé pasobra bo no tin tempu. Dus awor aki hopi di nos tin un tiki mas tempu òf hopi mas tempu, awor ta un momento por ta pa hasi esei. E por ta algo hopi divertido, manera kushiná un plato nobo, pero e por ta algo tambe ku gewoon ta algo ku mester a sosodé hopi tempu kaba. Por ehèmpel, mester a ruim òp un kashi òf hasi un reparashon di algo na kas. Fuera di esei tin hopi hende ta hasiendo ehersisionan mental, esei tambe ta hopi saludabel den forma di pùzel, weganan di bòrchi manera ahedres, dam, dominó tambe. Dus si bo por tene bo mes mentalmente aktivo tambe ta hopi bon. Nos tin e parti físiko. Hopi hende ta bisa mi ku dor di ku nan no por bai gym, nan ta buska otro maneranan alternativo pa tòg tene nan mes físikamente tambe den kondishon. Esei ta algu ku bo por hasi asta den un abitashon. Dus asta un persona ku ta den isolashon òf kuarentena tin un posibilidat por ehèmpel di wak un lès via YouTube pa di kon pa hasi yoga òf kon pa hasi crossfit òf kualkier otro tipo di deporte. Tin e parti kreativo, pinta, kleur, traha obra di man ku otro, kushiná, mi a menshoná esei kaba. Hardin, no lubida nos hardin. Kinan mes mi ta para dilanti.